Tigana nayio gati y'etureti y'abagaaka korwa ase ebunge ya South Mugirango ime y'ekaunti ya Kisii nigo bono batebire bagochia komobwatia oyokorigia ekerogo ki'obojumbe korwa ase ensemo eyio Daniel Apepo oyio bono okabeire omo MCA. Nigo chingaki echi batebire buna mbare nokwegena kobwatekana nebikoru biaye nekero abeire omo MCA Nachie gokonya ebunge ya South Mugirango aise gochorwa buna omojumbe ase obochori obonene bore bosio omoriko oito Frida Kerubo norobochio rwa ase enchera y'oboikeranu. Abagaaka b'ebunge ya South Mugirango nigo bachire amo ase okomosiira oyokorigia ekerogo ki'obojumbe Daniel Apepo ase ebunge eyio. Gotwachire iga iga ase Ombasa, goteba ng'a Ombasa nere oisaine oratogambere. Esagasaga y'obwana intwe ntotageti, omonto okorama abamwabo ntomotageti. Intwe buna omogusii gose buna omogirango, igo twacha iga iga rituko ria rero, togoteba ng'a omonto oisaine ogotogambera bogirango n'Ombasa. Ombasa naisaine, na intwe buna abagirango, toche amo, Ombasa atogambere, tokonye bogirango. Tari tokoira omonto okogenda ochia gwatana nabaanto. Bagokwana nabariki b'amang'ana, nigo bamwatokire koba omoraai obwate chimbwa chindonge, oyio orarete amagenderero ime y'ebungo eyio, naboigo gokonya abanto goetania emeremo abeire kagokora ekero arenge omo MCA. Oche ekero nkorigereria ng'a omosimo Daniel Ombasa Apepo Esoto bw'egasi eye y'obo MCA okorire egasi engiya, eyende yatabokire, eyende tarataboki, amang'ana atatakorire, oretire oboamate obuya gati y'abagusii bonsi abarai. Buna abagaka baito abatang'ani bagambete abasagini, ebasikaine. Ntwaye nkoigwa omogusii okwana ekerusu gose okoramwa aaria ebitunwa igoro. Yaya. Ebasikaine, nyowe kende kiarengeo, bagocha inka aiga, batebererania. Nigo boigo baimurunganie aase bamomochiri oyore omobunge o bono Silvanus Osoro, aase ogotamorigereria buna omogaka okong'ire ime y'ebunge eyio. Bono nigo bariire eira gochia komosiira aase obochori obonene bogocha, aase bare nokwegena buna Nere orabe omorai omoronge. Oro tamanyeti abagaaka ng'a mbarabi, ekiagera na abana bake, na amagenderero aye nigo abwate ekero agokwana, nabwate oboramia obonge ase abanto abanene. Naki ekwarete okorora ng'a anga nachenchigwe. Frida Kerubo, Ndizi TV. Mbuya mono omoriki oito Frida Kerubo ase orobocho rwa ase enchera y'oboikeranu.